Empreza importadora fa'an ona foos kilograma 20 ba dolar 9, tanba governu fó ona subsídiu. Governu asina ona akordu ho empreza importadora sira, hanesan Perisos, Creative Furak, Lison, Juicy Bell no Alfa Dili, atu fó subsídiu hodi hatún folin foos iha merkadu. Ho nune'e iha kinta ne'e asistente manager loja Creative Furak, Yati Jaka hateten, empreza komesa fa'an ona foos kilograma 20 ho folin dolar 9. Ami husi loja Creative, kona-ba fó subsídiu husi governu nian ne'e, ami hahú horisehik. Ami komesa distribui horisehik, ho folin, ami hasai ho 9 dolar ba 20 kilo. Governu konta subsídiu ne'e kada kilograma 20 sen. Agora, fase pertama nian ne'e, distribui lai 20 kilo. Sei distribui lai 20 kilo, tanba 25 kilo sei trava lai, sei hein diskusaun tuir fali mai. Ne'ebé ami sementara distribui lai 20 kilo, tanba ami mós hein husi, rona husi governu de'it. Governu dehan sementara ne'e kan distribui lai 20 kilo. Razaun tanba 25 kilo seidauk tanba folin ne'ebé mak atu sai ba ne'e ita seidauk klaru. Ne'e pertama. Segundu, stok ba 20 kilo mak barak, 25 kilo ne'e konta dehan uitoan liu. Ne'ebé ha'u ne'e ami la'o uluk ho 20 kilo lai. Ami-nia 20 kilo de'it resin tiha ona. Ba fulan tolu, fulan haat, fulan lima mós to'o hela tiha ona. Ba ida ne'ebé maka planu governu nian 2.500 ton kada fulan fó mai ami ne'e. Sin. Ha'u atu aumenta tan ba konsumidór sira ne'ebé mak atu kompras foos subsídiu iha loja Creative Furak, tenke lori ho dokumentus hanesan lisensa atividade husi SERVE nian, no mós editoriál ba na'in husi kompañia nian. Katak dehan editoriál ne'e tenke ser apar ho lisensa. Tanba agora daudaun ne'e ami fokus liu ba emprezáriu lokál. Ho folin foos ne'ebé aas iha merkadu internasionál, ne'ebé afeta mós Timor-Leste, governu halo intervensaun liuhusi Dekretu-Lei númeru 76/2023, hodi fó subsídiu ba empreza importadora foos sira, ho objetivu atu normaliza temporariamente folin foos iha merkadu. Tuir akordu ne'ebé empreza sira no governu selebra iha loron 17 fulan Outubru kada fulan, empreza ida-idak sei oferese tonelada 2.500 durante fulan tolu. Romualdo Neves, Rafael dos Reis, GMN.